Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn i'n cyflwyno'n hamser i ti nawr. Bendithio'n hamser i ni'n gofyn i ti agosau at bob yr un ohonom. A bydde di'n gweld yn iawn i dywallt y ysbryd glân arno mi. Bendithio ni i bendithio'n gwlad a gwledydd y byd unwaith eto gyda gymweliadau o ddifri. Tyrd trigar ha bendithio diogelan hamser nawr i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni darllen o air Duw o lyfr yr Actau, y ddegfed benod, cyn dechrau'n adnod 34. Actau penod 10, adnod 34. Yna yr agorodd Pedr ei enau ac a ddywedodd yr wyf yn deall mewn gwirionedd nad ydyw Duw dderbyniwr wyneb, ond ym mhob cenedl y neb sydd yn ei ofni ef ac yn gweithredu cyfiawnder sydd gymeradwy ganddo ef, y gair yr hwn anfono Duw i blant Israel gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist, efe yw yr arglwydd pawb oll. Chwechwi a wyddoch y gair a fi yn holl Jwdea, gan ddechrau o Galilea wedi'r bedydd a bregethodd Ioan, y modd yr eneiniodd Duw Iesu o Nazareth, a'r ysbryd glân, ac anerth, yr hwn a gerddodd o amgylch gan wneithio'r daioni, ac i achau pawb ar oedd wedi ei gorthrymu gan ddiafol, o blegyd yr oedd Duw gydag ef. A ninnau ydym dystion o'r pethau o llawnaeth efe yng ngwlad yr Iddewon, ac yn Jerusalem, yr hwn a laddasant ac a groeshoel iasant ar bren, hwn a gyfodo Duw y trydydd dydd ac a'i rhoddes ef i'w wneithir yn amlwg. Nid i'r bobl oll eithir i'r tystion etholedig o'r blaen gan Dduw, sef i ni, yr rhai a fwytasom ac yfasom gydag ef, wedi atgyfodi ef o feirw. Ac efe archmynodd i ni bregethu i'r bobl, a thystiolaethu mae efe yw'r hwn a'r deiniwyd gan Dduw yn farnwr byw a meirw. I hwn y mae'r holl broffwydi yn dwy'n tystiolaeth, y derbyn pawb a gredo ynddo ef, fa ddeiant pechodau trwy enw ef. A Phedr eto yn llefaru'r geiriau hyn a syrthiodd yr ysbryd glân ar bawb a oedd yn clywed y gair, a'r rhai o'r enweidiad a oeddynt yn credu cynifer ac adeithant gyda Phedr a synasant am dywallt dawn yr ysbryd glân ar y cenhedloedd hefyd, cynnes yr oeddynt yn ei clywed hwy yn llefaru a thafodau ac yn mawrygu Duw yn ar atebodd Pedr. A all neb Lyddias dwfr fel na fedyddier y rhai hyn, y rhai a dderbyniasant yr ysbryd glân fel ninnau, ac efe archmynodd ei bydyddio hwynt yn enw'r arglwydd, yna y deis syfasant arno aros dros enid o ddyddiau. A bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Nawr gadewch ni droi at y benod honna, unwaith eto Actau y ddegfed benod ac adnod 43. I hwn y mae'r holl broffwydi yn dwy'n tystiolaeth, y derbyn pawb a gredo ynddo ef a ddeiant pechodau trwy ei enw ef. Nawr, trwy gydol yr ysgrythyr, fe gewch chi gyfeiriadau hanes digwyddiadau sydd yn llawn cyffro. Mae'r efengil ei hun yn llawn cyffro. Ni ellir cael unrhyw ddigwyddiad mwy syfrdanol, mwy ysgytwol na throedigaeth enaid. Unrhyw enaid, yr unigolyn. Ac hyd yn oed pan mae rhywun yn dweud, does dim rhyw lawer o bethau rhyfedd wedi neidio allan ar ryw oleuni mawr, ac eto mi fydd pob un Cristion yn tystio. Mi roedd yn rhyw ddigwyddiad anferthol, ysgytwol, byth gofiadwy, achos mae yn wyrth ac mae ddigwyddiad o ddifri. Ac felly mae bob un hanes, beth bynnag yw'r amgylchiadau, yn llawn cyffro. Ac yna mae'r ysgrythyr yn llawn digwyddiadau sydd yn peri i'r enaid lamu oddi fewn. Ac yma i ni'n gweld cyffro pregethu'r efengil i'r cenhedloedd. I ni'n darllen am Cornelius, canoriad Rhufeinig, yr oedd yn ddyn da, ac yn ôl yr ysgrythyr yn un a ofnodd Dduw adnod 2 gŵr defosiynol ac yn ofni Duw ynghyd â'i holl di, ac yn gwneud llawer o elusennau i'r bobl ac yn gweddio Duw yn wastadol. Yn sicr gellir dweud fan hyn, yr oen arwyddion yn doedd, fod hwn yn ddyn yr oedd Duw wedi delio ag yn delio ag
Fe dderbyniodd weledigaeth i anfon am Pedr ac ymatebodd Cornelius yn syth i'r weledigaeth. O dim pendroni a oedd hyn yn iawn a'i peidio. Gwybu yr hyn oedd yn rhaid iddo wneud. I ni'n gweld yr adnod 7 ymlaen. A phan ymadawodd yr angel oedd yn ymddiddan o Cornelius, fe alwodd ar 2 o dylwyth ei dŷ, a milwr defosiynol o'r rhai oedd yn aros gyda gef, ac wedi iddo fynegu iddynt y cwbl, fe a'i hanfonodd hwynt i Jopa. Wel, am gyfle, dyna i chi. Dyna chi gefndir yr oedfa bregethu. Rwy'n chi'n aml yn goffo trefnu oedfaon pregethu. A pan yn trefnu oedfa bregethu, chi'n bryderus ambell waith. Fi'n gwybod pan ni'n trefnu'n oedfaon pregethu ni, adeg y Pasg neu cynheuaf, gwasanaeth diolchgarwch, neu noson o garolau. Mae yna rhyw fath o ymdeimlad yn does o. Mae yna gyffro ac eto, mae yna bryder achos i chi'n meddwl a ddaw unrhyw un yn y dyddiau yma i ni yn ddiolchgar os daw un person i'r oedfa. Ac i chi ddim hyd yn oed yn siŵr os daw rhai sy'n proffesu i oedfaon yn y dyddiau yma. Os yw yn siwtio, os yw yn ffitio, mae yna marc cwestiwn fyna i chi ddim yn siŵr. Pwy sy'n mynd i ddod i'r cwrdd? Oes na unrhyw un yn mynd i ddod i galanogi'r cwrdd? Dyna math o oes sy'n ni'n byw yn ni. Mae'n oes rhyfedd yn diwedd. Oes di-ddiw, cenedl di-ddiw i ni'n byw yn ddi. Ac i chi yn trefnu cwrdd ac i chi ddim yn siŵr. Fel yr oedfaon hyn, ni ddim yn siŵr faint fydd yn gwrando. Faint fydd yn ymateb i air Duw. Hyd yn oed, chi gallu gweld rhyw rif ar y wefan yn dweud faint sydd wedi gwrando. Ond i chi ddim yn siŵr os mae dim ond troi yr cyfrifiadur ymlaen a digwydd edrych i weld a aros am tua munud ac yna troi y bant maen nhw wedi gwneud. I chi ddim yn gwybod. Does dim syniad gyda ni faint sydd yn eistedd lawr ac yn gwrando ac yna pan ni'n cael y fraint o cynnal oedfawn yn ein capelu ni, mae yna rhyw fath o ymdeimlad sut oedfa fydd hon. A fi na rhywun yn dod. A fi na rhywun o'r tu fas yn dod. Ac i chi bron iawn yn y dyddiau yma yn cael sioc i weld rhywun o'r tu fas yn dod, mor galed yw'r sefyllfa. Ond mae'r darn yma mor gyffroes. Am gyfle i Pedr i bregethu, i rai oedd yn barod i dderbyn y neges, yr oedd Duw wedi bod ar waith, wedi peri bod na awydd eisiau gwybod mwy. I bregethu rai a baratoi gan Dduw i glywed a derbyn y neges. Mae amolygfa Cornelius a'i deulu a'r gwahoddedigion, roedden nhw oll yn barod i glywed y neges a oeddent i'w glywed. Ac felly pan mae Pedr yn cyrraedd, yr oedd yno yn barod cynulleidfa awyddus. Rhai oedd yn nywynu ac yn sychedu am air Duw. Mae yna ymdeimlad fan hyn o'r diwygiadau fi oedd yng Nghymru. Dychmygwch mynd i oedfa ac yn gweld gynulleidfa dorf yn ymgynnull ac yn cerdded un ar ôl y llall, yn dod i mewn i'r capel ac yn cymeryd i seddi, tynnu llyfr y mynau allan ac yn barod, yn awyddus, yn aros i ganu ac yn awyddus i wrando ar y bregaeth, ar y neges, ffordd iachawdwriaeth, efallai rhai heb ddod i iachawdwriaeth eto, ond falle wedi dechrau ymddiddori yn dod yn fwy crefyddol, efallai rhai ddim, ni ddim yn gwybod, ond i chi allu gweld fel oedd hi yn ein gwlad fach ni, lle ar ddechrau'r diwygiadau, dyna chi gyfnod. Duw wedi paratoi'r gynulleidfa. Ac fan hyn, does dim cwestiwn nag oes. Beth ni'n dechrau'r benod yma, darllenwch dechrau'r benod, ac yna gewch chi weld, oedwch rhywle ar y dechrau, a gofynnwch y cwestiwn, a ydych chi'n credu, os ych chi ddim yn gwybod gweddill y benod, gofynnwch y cwestiwn yma, a ydych chi'n credu fod yna rhywbeth mawr ar fi'n digwydd? Wel, wrth gwrs bod e. Mae'r paratoad wedi digwydd. Rhaid bod Duw ar fi'n gwneud gwaith mawr yn ei cylonau. I gael y fath baratoad. I gynnal oedfa. Roeddent yn ymwybodol o ddifrifoldeb yr sefyllfa adnod 33 yr awr hon gan hynny yr ni oll yn bresennol ger bron Duw i wrando'r holl bethau archmynwyd i ti gan Dduw. Dychmygwch y peth. Roedden nhw wedi dod ac yn dweud hyn i ni wedi ymgynnull yma i neu beth. I fe tynnu'n llyfrau nodiadau mas, i ysgrifennu lawr os mae'r pregethwr wedi cael rhywbeth yn anghywir, os wedi dweud rhywbeth yn y ffordd anghywir, os wedi edrych ar rhywun yn y ffordd anghywir, neu wedi codi lais o'r uchel, neu beth bynnag yw e.
A dyna math o gynulleidfa oedd ni'n cael heddi. Mae yna lawer yn mynd i'r gynulleidfa nawr ac yn llawn rhyw ragfar yn erbyn rhywun ac falle ddim yn barod i wrando be sydd gan Dduw i ddweud. Ond dychmygwch cynulleidfa o bobl sydd wedi dod ac wedi ymddarostwng ei hun ger bron Duw ac yn dweud i ni wedi dod i wrando be sydd gan Dduw i ddweud wrthyn ni. Oes na rhywun sy'n gwrando heddi ar y recordiad yma o'r bregeth ac wedi dweud dwi'n dod i wrando ar un peth, nid ar y pregethwr, ond i wrando be sydd gan Dduw i ddweud wrtha i. O am ddyddiau felly, i wrando be sydd gan Dduw i ddweud. Yr holl bethau o'r ychmynwyd i ti gan Dduw. O, dyna chi bresenoldeb oedd yn yr oedfa honno. Gwybu pawb oedd yno fod rhywbeth arbennig ar fi'n digwydd. A byddant yn cael clywed rhywbeth arbennig iawn. Parod oeddent i roi ei holl sylw i'r pregethwr. O, am gynulleidfa. I ni mor gyfarwydd yn dydy. Mae'n dris, mae'n adlewyrchiad o gyflwr ysbrydol rhywun. Pan ych chi'n gweld yn eich cynulleidfaoedd chi, rhai, falle'r ifanc, falle rhai hun yn tynnu ffonau symudol allan ac yn chwarae gemau yn anfon neges destun. Rhai hyd yn oed yn siopa tra yn gwrando ar bregeth. Mae'n anhygoel, maen nhw'n meddwl sneb yn sylwi. Mae'r pregethwr gallu gweld y cyfan. Ni'n uchel i fyny yn y pwlpit a chi'n gweld lawr. Bron iawn, i chi darllen y neges destun. Ac i chi'n pregethu am fywyd, am arwolaeth, tragwyddoldeb yr enaid. Tynged tragwyddol yr enaid. Ac yna mae yna rai sy'n mynd gwrando rai, mynd i gysgu rai, yn edrych mas o'r ffenest. O, nid felly oedd fan hyn. Roedd rhain wedi ymgynnull ac roedden yn gwybod, o, mor bwysig oedd gwrando. A rhoed o'i holl sylw i'r pregethwr. A felly ddylse fod, yr oedd yr efengil yn cael ei phregethu iddynt, adnod 34, yna yr agorodd Pedr ei enau ac o fe agorodd ei enau. A beth ath allan o'i enau roedd yn werth i glywed. Fe bregethodd Pedr Iesu Grist, croeshoeliedig iddynt, person Crist, ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Mae fe oedd i fod yn farnwr trosyn dwedodd e hwnna wrthyn nhw. Ac mae trwy do fe yn unig y ceir iachawdwriaeth yna beth arall dwedodd e wrthyn nhw. Am oedfa, am baratoad i oedfa. Nid trefnu manwl dyn sydd yma ar gyfer oedfa. Bod i ni mor dda yn y dyddiau yma dydyn ni yn hysbysebu. I ni'n anfon cerdiau gwahoddiadau i bobl i ddod i'r oedfa. Yna nawr, yn dydyn yma, sa'n deall llawer am y pethau yma. Chi'n rhoi ar y teclyn ar y ffôn ac mae'n mynd ar draws bob man ac i ni falle cael posteri wedi wneud ac yn gofyn i bobl i ddod. A mae'r holl beth yna'n iawn yn ei lle. Ond chi'n gwybod beth, falle bod ni'n arbenigwyr yn anfon negeseuon ar y ffonau yma ar draws y byd. Ond beth sydd angen yno ni yw i Dduw i wneud y paratoadau ac i ni i ofyn i Dduw. Ac i frwydro mewn gweddi gyda o Dduw tir lawr. Fe newn ni wahodd, fe newn ni wneud y cerdiau, ond o Dduw ti sy'n goffod peri fod y cynnydd yn dod, ti sy'n goffod ychwanegu'r presenoldeb, ac felly weddion dair o Dduw tir, achos fan hyn, dyma beth sy'n fan hyn, yr oedfa wedi baratoi gan Dduw. Yr oedd yr hysbysebu wedi digwydd gan Dduw. Yr oedd e wedi paratoi'r eneidiau cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Yr oedd yr oedfa honno wedi ei drefnu. Am bregeth, a Phedr adnod 44, a Phedr eto'n llefaru'r geiriau hyn, syrthiodd yr ysbryd glân ar bawb a oedd yn clywed y gair. O, dyna beth sydd eisiau. I ni fel cenedl wedi wneud job eitha ofnadw ar yrru'r ysbryd glân i ffwrdd. Wedi cam ddyfynu, cam ddefnyddio athrawiaeth, gwthio athrawiaeth i ffwrdd, wedi gwthio'r ysbryd glân, wedi pechu yn erbyn yr ysbryd glân. Ond dyma beth sydd angen, a dyma'n gwarth ein cenedl ni, o bob cenedl yn yr holl fyd am Gymru sydd wedi profi ymweliadau Duw, ymweliadau tywylliadau'r ysbryd glân, a beth i ni wedi gwneud fel cenedl, wedi dweud ni ddim eisiau ti dim mwy, fe newn ni trefnu'n cwrdd ni, a cael band a drymiau, gitar yn chwarae, fe gewn ni yfed, fe gewn ni chwarae, fe gewn ni fydolrwydd, fe gewn ni gyneuon ysgan, fe gewn ni wneud pob math o bethau, fe drefnwn ni'r cyfan, does ddim eisiau Duw yn ein gwasanaethau crefyddol ni. Ond dyna beth sydd wedi digwydd. A Phedr, dyma beth sydd angen.
A Ffeder eto'n llefaru'r geiriau hyn. Syrthiodd yr ysbryd glân ar bawb oedd yn clywed y gair. Na fydd yr ysbryd glân yn dod lawr eto. Cyn diwedd yr oedfa hon, wrth i fi bregethu nawr, ac yna wrth i chi wrando pryd bynnag fydd y daw yr ysbryd glân lawr. Ac y bydd yn achub y neidiau. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar argyfwng y pechadur, ac yn ail, proffwydolaethau y proffwyd, ac yn drydydd, yn olaf, ateb i'r argyfwng. Wel, argyfwng y pechadur yn gyntaf, cymaint o angen sy'r Efengyl cael ei chyhoeddi a'i dderbyn gan y byd, gan y crefyddol, gan y bobl drwg a gan y bobl dda. Dyna'r broblem. Ambell waith mae rai pobl meddwl i'r pobl drwg a llanol ddrwg. Mae'r Efengyl heb sylweddoli, mae'r da hefyd yn ddrwg. Y digrefydd a'r crefyddol. Mae'n argyfwng ar bob yr un ohonom, pa bynnag math o berson i ni, beth bynnag y cefndir, capelwyr a'i peidio. Y da, y moesol, yr anfoesol a'r drwg, beth bynnag i ni eisiau galw pobl. Y rhai sydd byth wedi mynychu cwrdd ac wedi gwrthod yr Efengyl hyd yn oed, a'r rhai sydd wedi mynychu cwrdd trwy bywyd ac heb ddeall yr Efengyl. Gellir bod yn dda a chadw at holl draddodiadau crefyddol. Beth i ni'n dysgu fan hyn? Wel, am sefyllfa, roedd rhain yn gwneud cymaint o beth oedd yn glodwyw, yr oedden nhw'n grefyddol, yr oedden nhw'n helpu eraill. Ond dal roedd na angen yn doedd. Yr oedd angen iddynt ddeall am ynwesu'r Efengyl. Yr oedd angen i'r Efengyl cael ei gliro a'i ffregethu gan Pedr. Roedd angen iddyn nhw dysgu'r peth yma, mae mor bwysig. Mae mor drist os ni ddim yn dod yr holl ffordd. Beth bynnag yw eich sefyllfa, eich cefndir, eich gwybodaeth, neu'ch diffyg gwybodaeth, mae eich angen yr un peth, mae angen i chi ddeall yr argyfwng y mae eich enaid ynddi. Dyna beth oedd angen i Cornelius a'r teulu a'r gwahoddedigion. Dyna beth oedd eisiau nhw a ni, pwy bynnag i ni, y mae angen i ni ddeall yr argyfwng i ni ynddi. Pechod yw achos yr argyfwng. Sawl un gai ofyn sydd wedi deall yr athrawiaeth am bechod ac wedi profi y dealltwriaeth hynny yn ei bywyd nhw. Efallai bod y diffyg ymwahaniad o'r byd, y bydolrwydd sydd yn yr eglwys, y balchder, yr awydd, yn arwydd o'r diffyg deall yma yn aml iawn. Pan ni'n gweld hynny, pan ni'n gweld cyflwr y Cristnogaeth a'r ffydd Efengyledd yn dirywio i fod mor fydol, i chi wastad yn dod nôl at hyn. Oes na ddealltwriaeth ar bechod. Dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl yn siarad mewn cwr pobl ifanc ac yn mynd trwy un penod yn arbennig yn sôn am bechod ac fe nath e gythruddo un yn arbennig. Wedi gwylltio yn llwyr. Ac eto mor grefyddol, mor modern ei grefydd hefyd. Yn anhygol. Ac yna mae'n neud i chi feddwl pan i chi yn pregethu am bechod. Dyna lle mae'r broblem. Dyw'r rhai sy'n proffesu ddim yn licio fe. Dyw'r byd ddim yn licio fe. Y proffeswr gwag ddim yn licio fe. Pam? Mae'n taro rhyw nerf rhywle. Dyn nhw'n licio fe. Mae'n rhoi marc cwestiwn. Ac falle bod yn arwydd, dim bob tro, ond yn aml gan amla, nad yw'r ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid i weld yr argyfwng y maent ynddi. Dyna'r broblem. Efallai dyw'r rhain ddim wedi cael y profiad o'r ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid, achos petai nhw yna fydden nhw'n rhedeg i ffwrdd o bechod mor bell ac mor gyflym as i phosib. Pan syrthiodd adda ein cynrychiolydd, pan bechodd adda fe wnaethom ni oll bechu hefyd, ac felly ni'n cael ein genu'n bechaduriaid. Fe'n collwyd y berthynas hynny a'n Duw, ac felly pan gollodd adda'r berthynas honno, yr ydym ni hefyd wedi golli fe, ac ni'n gwybod bod hwnna'n wir, achos mae pob un a aenir yn cael ei geni yn elynion ac yn y tywyllwch. Dydyn ni ddim yn mwynhau perthynas â Duw. I ni wedi cael ein geni'n bell o Dduw. I ni wedi colli'r gymdeithas. Hyd yn oed os ydym yn allanol yn bobl dda neu'n grefyddol, i ni ydym yn bell ohono, i ni dal yn y tywyllwch, i ni ddim yn deall, i ni ddim yn ei fwynhau na'i fynwesu fe. Beth yw'r achos y pechod?
Pechod yn arwain at farwolaeth ysbrydol sydd yn arwain at bob math o farwolaeth corfforol ond tragwyddol hefyd. Dyna oedd y broblem. Ac am oedfa gafon nhw. Am gyfle. Rhaid oedd iddynt glywed y bregeth hon. Y neges o'r angen, dyma beth oedd angen yn nhw glywed, roedd angen maddeiant pechodau oherwydd y pechod yr argyfwng yma. Roedd Cornelius, fe gafodd ei arwain i weld yr angen i alw ar Pedr i ddod ac agor gair Duw ac i gyhoeddi'r efengyl. Gai ofyn, oes rhai sydd yn gwrando, sydd ar awydd yma i ddysgu mwy, i gael heddwch cydwybod, i gael heddwch a Duw. Gelwch arno. Felly i agor llygaid eich enaid i weld eich angen a gweld yr ateb. Gofynnwch iddo. Agor llygaid fy enaid o Dduw graslon, agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist. Efallai eich bod wedi dechrau ceisio, ymdrechu wella eich hun, falle wedi ceisio newid eich ffyrdd i helpu pobl eraill. Ond parhewch, gelwch arno i ddod â chi i'r fan eich bod chi'n deall yr efengyl. Dyw fod yn grefyddol, dyw fod yn agos ddim yn ddigon da. Y neges oedd angen iddo glywed oedd hyn, adnod 36, y gair yr hwn anfono Duw i blant Israel gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist, fe yw arglwydd pawb oll. Dyna oedd ei hangen, dyna beth oedd pwrpas yr oedfa hon. Pregethu tangnefedd sut trwy Iesu Grist. Mae angen tangnefedd arnoch chi. Dyna beth oedd Pedr i cael ei anfon i ddweud iddyn nhw. Falle doedden nhw ddim wedi deall yn llawn ar cynulleidfaoedd heddi. Falle ddim yn sylweddoli pam bod nhw'n drwm eu calonnau nhw. Pam nad oes na gobaith, pam bod na ofnau, pam bod na bryderon, pam nad oes na heddwch. Bodlonrwydd. Falle ddim yn sylweddoli nad oes heddwch a Duw ganddyn nhw, na heddwch cydwybod, a bod eisiau tangnefedd. A beth oedd Pedr yn neud? Roedd Pedr yn dweud wrthyn nhw, mae angen tangnefedd sut trwy Iesu Grist. Dyna na pechod. Peri nad oes heddwch, ond yr ateb i'w gael yn Iesu Grist. Ac fe ddangosodd Pedr yn ei bregaeth i'r gynulleidfa fod Iesu Grist wedi dod i roi heddwch iddynt, tangnefedd. Ond mae'n mynd ymlaen, mae'n dweud mwy iddyn, mae eisiau nhw gwybod lot, adnod 42, dywedodd bod Iesu Grist yn mynd i farnu, ac orchmynodd i ni bregethu'r bobl a thystiolaethu. Mae yw'r hwn a ordeiniwyd gan Dduw yn farnwr byw a meirw. Dyna oedd y neges, rhaid oedd i Cornelius ar sawl oedd yno i glywed hyn. Ac hefyd i ni heddi, mae angen i ni glywed hyn, y byddwn ni oll yn sefyll o'i flaen ef rhyw ddydd. Mae'n codi dychryn yn diwedd. Mae rhywbeth sydd wedi mynd yn estron yn ein gwlad ni bellach yr ystyriaeth yma rhyw ddydd, fe fyddwn ni'n atebol ger bron Crist, ger bron ein Duw, ac fe fydd yn barnu pob un o'n meddyliau ni, ein geiriau ni, ein gweithredoedd ni, ein hymateb iddo ef ei hun. O ni ellir cael barnwr gwell na Iesu Grist, gan y gwybu ef pob dim, fe wel ac fe glyw pob dim. Nid oes neb yn gwybod y gyfraith yn well na Iesu Grist, fe gyflawnodd Iesu Grist y gyfraith i ni yn ein lle ni, pwy gwell all fod yn farnwr? Gai ofyn, ydych chi'n barod yn awyddus, yn sychedu a nywynu i glywed y newyddion yma? Yr ateb i'ch argyfwng, ydych chi'n sylweddoli eich bod chi mewn argyfwng? Wel, gwrandewch felly i weld beth yw'r ateb. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Yn ail proffwydoliaethau y proffwydiad no 43 i hwn, y mae'r holl broffwydi yn dwyn tystiolaeth, y derbyn pawb a gredo ynddo ef, faddeuant pechodau trwy ei enw ef. Mae popeth na yn diwedd. Ond dyma oedd angen iddynt glywed i egluro fod yr Hen Testament, roedden nhw'n gyfarwydd yr Hen Testament yn bobl crefyddol nawr, wedi dod o dan athrawiaeth yr Hen Testament. Ond nawr oedd angen yn nhw ddeall fod yr Hen Testament yn llawn o'r hyn yr oedd angen iddynt glywed. Falle ddim wedi ddeall yn llawn. Rhywbeth y fyddai'n rhoi bywyd yr Iesu yn llwyr o fewn cyd-destun. Dyma proffwydodd y proffwydi amdano. Dyna be mae Pedr yn egluro. Ydych chi'n sylweddoli yr holl proffwydi'r
tadau, y traddodiadau i ddewig yma, beth oedd y proffwydi yn ei ddysgu. Ydych chi'n sylweddoli y mae'r holl proffwydi yn pwyntio at Grist. O'r cychwyn un, dywedwyd am yr argyfwng, am y broblem, ac fe ddywedwyd am yr ateb o'r dechrau, yr un oedd y neges a'r un yw y neges o Genesis hyd at datguddiad, sut y gall pechadur dderbyn maddeuant pechodau. Dyma beth mae Pedr yn dweud, dyma oedd y proffwydi i hwn, y mae'r holl proffwydi yn dwyn dystiolaeth. Genesis 3. Adnod 15, gelyniaeth hefyd, a osodaf rhwng o ti a'r wraig, rhwng dy had di a'i had hithau, efe a siga dy ben di a thithau a ysigi ei sawdlef. Mae'r adnod honno reit ar ddechrau'r byd. Yn disgrifio Iesu Grist, yn disgrifio'r Efengil, be mae'n dweud, fe fydd Iesu Grist yn dod, ac fe fydd yn fuddugoliaethus dros Satan wrth farw ar y groes. Dywedodd Eseia yr union yr un peth. Gwrandewch ar hyn, dyma be mae Pedr yn dweud, yr hwn y mae'r holl broffwydi yn dwyn tystiolaeth, a Eseia 53, adnod 5 ymlaen, ond fe a'r chollwyd am ein cymweddau ni, fe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaidd ein heddwch ni oedd arno ar gyfer pob rhowch yr enw Iesu Grist. A thrwy eigleisiau yr iachawyd ni, na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb ei ffordd ei hun, a'r arglwydd ar orddus arno ein hanwiredd ni i gyd. Dyma beth oedd eisiau nhw ddeall. Roedd Eseia yn pwyntio at Grist, geiriau llawn Efengil a anganwyd gan y proffwyd o flynyddoedd ynghynt. O mor bwysig oedd i'r rhain yn y gynulleidfa yno iddynt glywed, mae dyma oedd yr un neges yr oedd angen iddynt glywed. Dyma oedd yr Efengil, dyma beth oedd yr apostolion yn ei bregethu, dyma beth oedd y neges. I hwn y mae'r holl proffwydi yn dwyn dystiolaeth. Ond roedd angen i'r ysbryd glân o leo llygaid ei heneidiau i ddeall, i weld, i dderbyn, i fynwesu. Dyma'r geiriau, Eseia to, yr un benod adnod 10, eithir yr arglwydd a fynnau ei ddryllio Dyna beth ddigwyddodd. Efe a'i clwyfodd pan osodo efe ei enaid yn aberth dros bechod yr argyfwng. Efe a wel ei had, efe estyn ei ddyddiau ac ewyllus yr arglwydd a lwyddan ei lawef o lafur ei enaid y gwel ac y diwellir fy ngwas cyfiawn a gyfiawnha lawer trwy ei wybodaeth canis efe a dwg ei hanwireddau hwynt. Yn siŵr mi fydda wedi cyfeirio at Jeremia 31-34 o blegyd me fi, o blegyd mi a faddeuaf ei hanwireddau pechod. Ni chofiaf mwyach. Falle bod hwnna'n adnod sydd angen i rywun glywed. Dyna beth oedd angen i'r rhain glywed yn y gynulleidfa. Dyna beth sydd angen i bawb i glywed. A'i pechod ni chofiaf mwyach trwy Iesu Grist. Jeremia 33 adnod 8, a mi a'i puraf hwynt oddi wrth ei holl anwiredd a bechasant i'm herbyn. A mi a faddeuaf iddynt ei holl bechodau, trwy yr rhai y pechasant i'm herbyn, a trwy yr rhai y troseddasant yn fy erbyn. Mae'n mynd ymlaen, Jeremia 50 adnod 20 yn y dyddiau hynny, ac yn yr amser hwnnw medd yr arglwydd, y ceisir anwiredd Israel, ac ni bydd a phechodau Jwda, ond nis ceir hwynt, cynnes my fi a faddeuaf i'r rhai a weddillwyf. O, allech chi fi mlaen, gallech mynd ymlaen am oriau yn darllen adnodau o'r Hen Testament. Y proffwydi yn tystio am Iesu Grist, am pam roedd e'n dod, oherwydd argyfwng ein pechod, a thynged yr enaid, a fod e'n cynnig maddeuant. Dyna'r neges roddodd y proffwydi, yr un a roddodd yr apostolion. Proffwydodd y proffwydi'r hyn oedd Iesu Grist yn wneud, a be mae'r apostolion yn wneud? Roedd yr apostolion yn tystio i'r hyn y clywsant ac y gwelsant yr Iesu yn ei wneud. Rhain edrych ymlaen, eraill yn edrych yn ôl. Actau 10, drychwch ar adnodau 39-42. Dyma dystiolaeth yr apostolion, adnod 39. A ninnau ydym dystion o'r pethau oll a wnaeth fe yng ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem, yr hwn a laddasant ac a groeshoeliasant ar bren. Sylwch hwn. A gyfododd Duw y trydydd dydd, ac a'i rhoddes ef i'w wneithir yn amlwg, nid i'r bobl oll, eithir i'r tystion etholedig o'r blaen gan Dduw, sef i ni,
yr rhai a fwy taswm ac yfasom, gydag ef wedi atgyfodi efo feirw ac efe archmynodd i ni bregethu i'r bobl a thystioleithi mae fe yw'r hwn a ordeiniwyd gan Dduw yn farnwr byw a meirw. Tystiodd Pedr i'r ffaith mae'r Iesu oedd y Meseia, yr un anfonwyd i ddelio gyda'i hargyfwng nhw, eu pechod. Luc 18:31 ac efe a gymerodd y 12 ato ac a ddywedodd wrthynt weler ydym ni yn myned i fyny Jerusalem a chyflawnir pob peth ar sydd yn ysgrifenedig trwy'r proffwydi am fab y dyn. O, mor wir oedd hyn. Yr hyn oll a broffwydwyd amdano, gwireddwyd y cyfan. Dyma beth sydd yn dyrchafu y ffydd Gristnogol, pen ac ysgwyddau ac fwy byth to uwch ben pob dim arall. Tystiodd Pedr, adnod 38, modd yr eneiniodd Duw o Nazareth, Duw Iesu o Nazareth, a'r Ysbryd Glân, ac anerth, yr hwn a gerddodd o amgylch gan neithiwr Daioni, ac iachau pawb, a roedd wedi gorthrymu gan ddiafol, o blegyd yr oedd Duw gydag ef. Dyna un oedd yn tystio amdano. Dyna chi neges gafodd Cornelius a'i deulu. Hyn oll oedd yn angen reidiol iddynt ei glywed. Mae y ffordd o gael heddwch a Duw, maddeuant pechodau oedd trwy Iesu Grist. O, gwrandewch ar y proffwydi, gwrandewch ar yr apostolion, ymatebwch i waith yr Ysbryd Glân ar eich enau, dyna oedd y neges. O, fe glirwyd y cyfan, mae Iesu Grist. Hwn oedd wedi dod ac fe ddath i ennill iachawdwriaeth ar ein cyfer ni. Fe ddath i gyflawni'r gyfraith fel ein cynrychiolydd. Fe dwedodd fe gadwa i'r gyfraith yn eich lle chi. Fe na i fyw bywyd perffaith i fodloni gofynion y tad. Ac yna fe dwedodd fe a i'r groes ac fe gymerau'r gosb yn eich lle chi. Fe na i dywall fy ngwaed i yn eich lle chi. Fe gymerau gosbedigaeth troegwyddol yn eich lle chi. A dyna ddigwyddodd ar y groes. Ac yna ar y trydydd dydd. Atgyfododd yn fuddugoliaethus gan brofi mae mab Duw oedd a gan brofi iddo goncro uffern Satan pechod fe nath e dalu'r pris ac ennill y fuddugoliaeth yn llwyr. Wel, yn olaf ac yn drydydd, yr ateb i'r argyfwng, adnod 43, hwn y mae'r holl broffwydi yn dwyn tystiolaeth, derbyn pawb, a gredo ynddo ef. Be maen nhw'n derbyn? Trwy gredu ynddo ef. Fa ddeiant pechodau. Sut? Trwy ei enw ef. O, mae'n neges syml. Neges pwerus. Neges achubol. Neges ysgytwol. Neges y mae pob un angen i glywed. Crist yw ateb eich argyfwng. O, mae yna argyfwng nawr yn does. O, mae'r argyfwng yn fwy na be mae pobl yn ei sylwi. Mae yna argyfwng enaid. Tynged tragwyddol yr enaid. O, falle byddai'r crefyddol yn y tŷ, yn yr cyfarfod yna. Falle bydden nhw, yn bobl dda, falle byddai'r rhai wedi disgwyl clywed mae'r ateb i'r argyfwng oedd gwneud mwy o bethau da. Cael mwy o seremonïau crefyddol. Cael mwy o oedfaon, cael mwy o cymanfaoedd canu, bydd hwnna'n ticio bocs fydde. Dwi'n mynd i capel yn aml, ond dwi'n mynd dolyg a pasg ag ambell i dro arall, ac os na cymanfa ganu fydda yna. Dyna lefel ein gwlad ni. Ac falle bod y pobl yn dweud, pethau chi'n dod ac yn dweud wrtha i roi tipyn bach mwy o arian i'r tlawd a helpu fan hyn fan draw ac i fynd i helpu o fewn cymdeithas. Ac os allai ticio'r bocs ac yn gwneud rhestr o bethau, dyna beth dwi eisiau clywed. Falle bydd yn yr ein o'i gynulleidfa fan hyn wedi hanner meddwl, falle bydd na rhywbeth yn cael ei ddweud wrthyn ni beth arall fedrwn ni wneud. Ond na. Gafon nhw glywed beth oedd angen. Mae'r ateb yw Crist. Iesu Grist. Yr ateb oedd, mae Iesu Grist wedi deliodd Crist fel y dywed y proffwydi, ac fel y tystio'r apostolion, fe ddeliodd Iesu Grist, fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda'r argyfwng, ar hyn yr achosodd pechod,
o'i enedigedd hyd at ei farwolaeth a'i atgyfodiad a'i esgyniad. Dyna beth nath fe ddeliodd gyda'r argyfwng. Fe gyflawnodd yr hyn oll daeth i'w wneud. Fe gyflawnodd yr hyn oll anfonwyd ef i'w wneud. Fe dalodd pris yn llawn. A'r ateb i'ch problem chi, yr ateb i'r diffyg heddwch yw Iesu Grist. Dewch at Grist, mae yn maddau. Mae yn maddau pob pechod, mae'n golchi pob staen i ffwrdd. Mae'n rhoi bywyd tragwyddol. Fel barnwr, fe all gondemnio pawb a ddaw yn fyr o'i ogoniant ef. Ond hefyd, fe all faddau y sawl a ddaw at Dduw trwyddo ef. Dyna beth sydd yn anhygol. Mae'r awdurdod ganddo, mae'r gallu ganddo, mae'r wybodaeth, mae popeth ganddo. Ac felly, gan iddo fodloni holl o fyny'r y tad, fe dalodd pris yn llawn, mae wedi gwneud y cyfan sydd yn angenrheidiol. Ac felly, fel barnwr, nid yw yn methu'r un pechod i'w gosbi. Mae'n frawychus. I'r digred, fel barnwr, ni fydd yr Iesu yn esgeuluso cosbi un pechod. Ond hefyd, mae yna galondyd yma. Fel barnwr hefyd, nid yw felly yn colli yr un pechod y mae am ei faddau. Y mae yn maddau'r cyfan. Pechodau'r gorffennol. Yr rhai ni'n ffeindo'n anodd iawn i faddau'n hunan. Pechodau'r presennol a pechodau'r dyfodol. Ac felly beth sydd i'w ddweud i orffen y neges hon? Dewch ato felly. Tra i fod yn agos, tra gellir ei gael ef, achos wrth ddod fe brofwch. Os iddo eich paratoi, os iddo fe agor llygaid eich enaid, yna fe fydd yn rhoi rhodd o ffydd i chi wrth i chi agosau a droed y groes. Fe fydd yn golchi pob staen ymaith. Mae wedi addo. Mae wedi addo i'r sawl a ddaw ato ef, ni fydd yn eich troi chi ffwrdd. Os ych chi'n dod yn llwythog ac yn flinderog, os ydy'r paratoad wedi digwydd a mae paratoad ysbrydol yw e, fod yr ysbryd glân wedi dangos i chi eich pechod, ac fod eich enaid yn llwythog ac yn drwm, a chi ddim yn gwybod pa le i droi, ac i chi chi'n dyheu am heddwch a Duw, a heddwch yn eich calon, chi'n dyheu am faddeuant pechodau. Wel, beth ych chi'n mynd i wneud e? Dewch at Grist. Dyna'r unig ateb. Mae wedi dweud mae fe yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae fe yn unig yw'r ffordd. Does dim ffordd arall at y tad ond trwyddo ef. Mae'n dweud fan hyn yn y testun. I hwn y mae'r holl broffwydi yn dwynt ystiolaeth. Y derbyn, sylwch, mae'n gadarn, mae'n bendant. Y derbyn pawb a gredo ynddo ef a ddeiant pechodau trwy ei enw ef. Does dim maddeuant o'r oni bai am hwn. Dewch ato ef. Pob un sydd yn dod, mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi, helpu chi gredu. Y derbyn pawb a gredo ynddo fe. Be maen nhw'n derbyn? Maddeuant pechodau. Trwy ei enw ef, trwy ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad a'i esgyniad trwy'r cyfan a wnaeth. Y mae iachawdwriaeth i'w gael yn Iesu Grist. Felly dewch ato, galwch arno, pwyswch arno, mynweswch hwn, ac wrth ddod, falle bod chi'n teimlo na allwch chi ddod, ond wrth gwrs, chi ddim, ond wrth ddod y mae'r ysbryd glân yn eich tywys chi. Ac fe fydd yn rhoi yr rhodd i chi wrth i chi agosau. A'r gallu ymddiried ac i edifarhau. I hwn, y mae'r holl broffwydi yn dwynt ystiolaeth, y derbyn pawb a gredo ynddo ef, fa ddeiant pechodau, trwy ei enw ef. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.